when your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Et oui, les make-up sont revenus. Ça me manquait tellement. C'est vrai que ça faisait longtemps que j'en avais pas fait. Donc j'y ai remédié. Surtout que là l'occasion se présentait vraiment bien, puisque pour la Saint-Valentin j'avais vraiment envie de proposer un make-up. Donc voilà, c'est celui-ci que je vous propose. J'espère qu'il va vous plaire. J'espère que le tuto vous plaira aussi. Et quoi vous dire de plus? Eh bien que si pour la Saint-Valentin vous êtes en couple ou seul, ce n'est pas grave. L'essentiel c'est que vous aimiez les autres, que des personnes vous aiment. Et moi je suis là pour vous dire que je vous aime et que je vous fais plein de gros bisous. Et à très vite pour une prochaine vidéo. Donc mes amours, je suis hyper contente de vous retrouver pour un make-up, pour un maquillage Saint-Valentin, comme vous avez pu le constater. Ça faisait longtemps. C'est vrai que je me suis pas mal concentrée sur les livres, puisque j'ai vu que ça vous plaisait beaucoup. Mais moi, ça me manquait de pas maquiller, donc c'est parti. Donc on va commencer par les yeux comme toujours, hein, c'est mon petit truc, je commence toujours par les yeux. Donc je vais appliquer la base de chez Too Faced pour mieux faire tenir les fards à paupières. Hop, et accentuer la couleur. Donc j'en mets sur toute la paupière et aussi en dessous. Donc sincèrement je sais pas trop sur quoi je vais partir. Quoi, je sais un tout petit peu, c'est-à-dire que je sais les couleurs que je veux à peu près utiliser, mais je n'ai pas plus que ça réfléchi après au résultat. Donc j'ai choisi 3 palettes et je pense que je vais utiliser plusieurs couleurs dans les 3 palettes. Donc les 3 palettes que j'ai choisies, c'est que d'Urban Decay, à fond Urban Decay, hein, puisqu'en plus ils ont sorti plein de nouveautés d'ailleurs aussi que je vais utiliser au niveau des bases. Donc la palette électrique de chez Urban Decay, la Moon Dust qui était sortie récemment, et la toute dernière, la Full Spectrum. Donc oui, on est d'accord, ça va envoyer. Oui, au niveau couleur, ça va envoyer. Et donc du coup, eh bien, on envoie de suite. Hein. On commence, c'est parti. Au premier abord, on va prendre du coup le blanc qui s'appelle Bump de la Full Spectrum pour unifier toute la paupière. Donc voilà pour le blanc. Ensuite avec un pinceau assez fluffy comme ça. Là c'est le 227 de chez Zoeva. Je vais prendre une couleur... j'ai envie effectivement de prendre cette couleur, la électrique, là, qui s'appelle Savage, de la palette électrique de Urban Decay. Hop. Donc j'en prends très peu et je vais l'appliquer dans le creux. Du coup, ensuite, encore plus dans le creux, je vais prendre cette fois ce joli corail ici, qui s'appelle Seize, que je prends avec un pinceau crayon, le
Donc là, c'est le Coastal Sense. Il n'y a pas de numéro par contre. Et je vais vraiment hop, venir l'appliquer juste en dessous. Et avec un pinceau boule de chez Coastal Sense, je prends la couleur Delirious qui est un violet et je l'applique vraiment en coin externe comme un trait de liner assez épais, assez grossier que je vais venir estomper. Ensuite, avec un pinceau boule de chez Zoeva, cette fois, mais plus précis, je vais prendre la couleur Gossip, qui est un fuchsia, et que je vais appliquer dans le coin interne de l'œil, vraiment à un quart. Et ensuite, avec le pinceau que j'avais utilisé pour la couleur corail, qui était le 6, je vais relier l'ensemble. Pour ensuite prendre à nouveau le Delirious que je vais appliquer juste à côté du Gossip et que je vais dégrader ensemble. Et pour finir, je vais prendre le élément de la palette Moon Dust de chez Urban Decay au doigt parce que c'est très pailleté et je vais l'appliquer au centre de ma paupière mobile, là où nous n'avons encore rien mis, pour vraiment capturer la lumière. Pour le dessous de l'œil, on va prendre un pinceau biseauté de chez Zoeva, reprendre la couleur Delicious, tapoter délicatement en ras de cils, et je viens donc estomper ce que je viens de faire avec le pinceau que j'avais utilisé pour la couleur Science, qui était la couleur corail, pour fondre le tout. Et pour remettre un peu d'intensité que l'estompage aurait pu enlever, je prends la couleur Urban de la palette électrique et j'applique en ras de cils, mais plus précisément, donc avec un pinceau biseauté plus précis. Et pour notre point lumière, je viens prendre de la palette Full Spectrum, le Gold Mine, qui est vraiment un doré qui brille de mille feux. Là, on passe au liner, donc un liner noir, le Classic Line de chez Sephora, qui est un liner feutre.
un peu de colle noire dans la muqueuse pour intensifier le tout. Et là, j'essaye le nouveau mascara de chez Sephora, le Cinescope, avec sa brosse en forme de pétale, qui apporte vraiment pas mal de volume, donc j'en suis plutôt content parce que je pensais ne pas l'aimer, et finalement, eh bien, il me plaît bien. Passons au teint, mes amours. Donc j'essaye ma nouvelle base de chez Urban Decay, la Optical Illusion, celle qui a la rose et à l'argan, et elle est super. Elle smooth vraiment la peau, elle floute les défauts, elle lisse, elle sublime. Je l'adore. Et continuons avec Urban Decay. Je mets 2-3 pompes du One and Done en teinte light sur mon Beauty Blender. Et je viens le fluidifier avec mon huile Barsali, qui est une huile à la rose et avec de l'or 24 carats, qui est exceptionnelle. Et en anti-cerne, je mets le Lock It de chez Kat Von D en teinte Light 3 War, car enfin Kat Von D est arrivé chez Sephora. Alléluia! C'est un anti-cerne qui est très couvrant, très pigmenté, donc n'en mettez pas beaucoup. Et chez Kat Von D, eh bien, j'ai craqué, donc j'ai aussi acheté la poudre libre, la Lock It aussi, qui est une poudre transparente, légèrement irisée et qui est parfaite pour matifier et surtout pour faire du baking. Et pour apporter un peu de soleil, j'utilise la Beaches Bronzer de chez Urban Decay, puisqu'on continue avec une équipe qui gagne. Je fais un peu de contouring du nez pour affiner que ça soit plus dessiné. Un petit coup de blush pour la fraîcheur, donc j'utilise ma palette de chez Too Faced, la Love Flush, et je mélange Up Deep Is You Love avec Just Be My Love. Et on apporte du glow avec la Moonshine de chez Anastasia. Donc je vais utiliser le Pink Earth sur le haut de mes pommettes qui a des reflets rosés. Et pour le bout de mon nez, nous allons utiliser le Blue Eyes qui a des reflets bleus.
Pour mes sourcils, je vais les redessiner avec le crayon à sourcils de chez Urban Decay. Pour apporter plus de densité, j'utilise le Gimme Brow en teinte numéro 3 de chez Benefit. Et je vais venir fixer le tout avec le gel fixateur de chez Anastasia. Occupons-nous de nos lèvres. Donc je les retrace avec le contour universel de chez Sephora, qui est donc transparent, pour venir ensuite appliquer notre rouge à lèvres au pinceau pour que ça soit plus précis et plus homogène. Et c'est un violine prune de chez Make Up For Ever qui est le C506. Et pour apporter plus de volume et surtout plus de brillance à ses lèvres, je rajoute par-dessus l'huile révélatrice de couleur de chez Estée Lauder. Et voilà mes amours, donc je vous laisse avec le résultat. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna